Hais nyob zoo, ntawm no kuv yog ib tug niam tsev los ua lag luam nyob rau ntawm tus tshuaj kho mob tsev tub no. Kuv yog Tswb Xeem Muas nyob rau Nyab Laj teb los yog tias kuv nyob rau Xoo Mav Xeem Lab. Kuv los ua lag luam nyob rau ntawm tus tshuaj kho mob tsev tub no kuv los muag tau ib xyoos lawm. Kuv pom tau tias nyob rau ntawm tus tshuaj kho mob tsev tub no vim lub neej yav tag kuv yog tus niam tsev uas muaj mob tsev tub, khiav yam tshuaj twg los tsis haum, kho tsis zoo tus qab li. Ces kuv kuj thiaj pom tau tias tus tshuaj no yog ib tug tias kho tau zoo heev na. Ces kuv cov niam tsev, kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg ho muaj mob tsev tub, los yog tias koj yog tus niam tsev koj xav tom xav nrhiav ib txoj kev lag luam, caw koj los koom kuv Tswb Muas tau. Kuv yuav muab tsis tau ib pob tshuaj ib daim tais nyiaj rau koj, tab sis kuv yuav coj koj mus kawm mus paub txog lub laj lim tswv yim zoo los mus kawm kev nrhiav nyiaj, los yog tias coj koj mus hloov pauv raws kev vam meej. Tab sis qhov tseem ceeb yuav yog koj kam hloov pauv nyob rau ntawm koj tus kheej, koj kam los mus caum koj lub hom phiaj los mus hloov pauv raws kev vam meej. Yog leej twg muaj lub siab xav ua los hu rau kuv Tswb Muas tau, kuv yuav tos txais teb nej txhua txhua lub sij hawm. Yog leej twg xav tau xav paub ntxiv los hu rau kuv tus Facebook Muas Tswb los yog tias hu rau kuv tus xuv xov tooj 0355274443. Ua tsaug ntau.